Akken teẓram kunemti, tesɛamt la journée de la femme, c'est le 8 mars, et ben nekkni ad nsufu la journée de l'homme, c'est le 10 juin. Le 10 juin, irgazen ma kif 10 les juin, c'est-à-dire akk d irgazen. Ha? Akk d irgazen. La preuve, ha? D argaz neɣ mačči d argaz? D argaz, mačči d argaz. D argaz neɣ mačči d argaz? Le 10 juin. Eh ben, le 10 juin, keččini? Le 10 juin. Voilà. Eh ben, on va vous présenter irgazen n wass-agi. Ad tt-id-nerr. Tettkemmil ihi la journée de l'homme, le 10 juin. Gma-tneɣ Fattaḥ, d argaz neɣ mačči d argaz? D argaz. Tḥulfaḍ iman-ik ass-agi le 10 juin, d argaz? D argaz. D argaz u nneṣ. 10 10 juin, d argaz. La journée n urgaz ihi tettkemmil, ass-agi nufa-d Dda Ɛumar. Dda Ɛumar, tḥulfaḍ iman-ik d argaz? Zemreɣ ad hedreɣ, ttɣriɣ-d cclaɣem-iw. Ihi, la journée de l'homme tettkemmil. Nami-d gma-tneɣ Bled Abranis. Amek a gma-tneɣ Bled, ass-agi tḥulfaḍ iman-ik d argaz? D argaz. Meqqrat d argaz. Journée de l'homme-nneɣ mazal tettkemmil, ass-agi nami-d gma-tneɣ Dda Rezqi Rebbi, le poète. Tḥulfaḍ iman-ik d argaz? Ass-agi, nufa-d irgazen, sya ɣer da d argaz, ayen nniḍen wissen. Journée n urgaz tettkemmil, ass-agi nufa-d Dda Wakli. Anɛam. Tḥulfaḍ iman-ik d argaz ass-agi? Awa, d argaz wissen, ah. Gma-tneɣ Ḥusin Kuru, l'artiste, atan yuɣal d argaz, bien Photoshop. Iwa-d kan, iwa bac yuɣal d argaz. Iwa. Ɣer tilawin yuɣal d argaz uqcic. Anagen ad k-terẓa, ad k-saki, saxsi.